Parlamentu Nasionál deside durante fulan resesu, Komisaun Permanente sei realiza plenária iha loron tersa-feira kada semana. Iha semana kotuk Parlamentu Nasionál realiza eleisaun hodi hili ona Komisaun Permanente ne'ebé sei funsiona durante tempu resesu, hahú iha loron 15 fulan Jullu to'o loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Nune'e deputadu sira deside reuniaun plenária sei hala'o iha loron tersa-feira kada semana. Iha enkontru dahuluk liubá, ita deside reuniaun plenária ba iha tempu resesu ne'e. Mas depois de ohin, iha hanoin katak reuniaun mós tenke marka prezensa mós husi governu. Baibain ne'e Vise-Ministru Asuntu Parlamentár mai, mas tanba ohin, kuarta mós, governu mós iha reuniaun Konsellu Ministru, ne'ebé labele partisipa, i tanba ne'e mak ita halo fleksibilidade, i hanoin balu husi deputadu sira katak se hanesan ne'e, reuniaun ne'e muda fali ba tersa. Ne'ebé ita aseita, governu hotu aseita para reuniaun ne'e. Semana oin ita muda fali ba tersa. To'o resesu ne'e. Sin. Sin. Liuhusi Diplen sei prepara, depois sei fó hatene fila fali. Kalau sei partisipa. Sin, iha karta. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e haktuir, membru Komisaun Permanente ne'e, deputadu hamutuk na'in 16, tuir kompozisaun meza inklui ho suplente sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.